Kardom, Karbi akhei do-an. Nelitum ingkoi ra thom arni dak Guwahati vang pen, nelitum neli kaman government aphan, sorkar aphan pi pen nelitum lamdon sorkar pen chetokji pu alam pensi nelitum pi vanglo. Pini anithom lo, nelitum dak itum nithom isi lo. Non itum nangvarbomlo. Non dak neli along do, KPLT GS Bojori Hanjang, Kiswa, lapu neli ar-i asu dolang, AGS. Neli abangke Foreign Secretary lo, KPLT Kiswa lo. Lasi nelitum ning kangsamse alam abangke, nelitum risim kangtang ke-ot pen nelitum aphan nangpadok nangpalang pen sitame lamdon chetok nangpo, voiphit pen nelitum aphan nangkevan. Lapen nelitum government along chekroi si lamdon chetok nangpo pu alam pensi nelitum kroidunsi vanglo. Nelitum ahile kaman chepi pen lamdon alo kachetokji nelitum hanglo. Lapen nelitum aphan nangpijirlo. Lapen alamdon along ketok abang apower amukha nelitum rat aphan aning pangsam thekthe asonsi nelitum theklo. Nelitum aphan nangkepi kedamtang MOU kachesign ahut ajakong, lapen MOS ahut kachesign ajakong, lahai apower adevelopment aphuthak si nangkechok. Pulote nelitum kachesong pen akimi atovar thangnat kachedong nangdolo. Lasi Hemprek pen abehere ke nelitum, Hemprek pen batdet ke nelitum mane kenangji ason ta ave pusi nelitum matha. Sima Article 244 RA arlo si pirthe development lapen kachingthurji avarsai lapen Karbi akhei longri longpat kachingthurji avarsai hala article arlo si do. Apotsi nelitum ke ining kehang abangke article nangji ajoine apotsi, nelitum aphan article alam avedet ajoine apotsi nelitum abangke laso lamdon along abang nelitum KPLT ceasefire ahin pen ke nelitum chetongdundelo. Lamdon chekroidunde ajoine si nelitum pini Guwahati pen vangbomlo. Lapen nelitum lamdon along abangke nelitum chetongdundelo. Central government, state government laso aphuthak, article alam aphuthak jongsi kachetokji alam ave pulote mo aphi aphi sitame nelitum chesongbomlang lapen nelitum ke article abangsi nelitum kenangsot apotsi article aphuthak si nelitum ke 244A article abangsi nelitum Karbi akhei among un kenang apotsi nelitum hala abangsi kenangji pu ajoine pensi nelitum laso alamdon aphan nelitum pinremdunsi nelitum mane chetongdundelo. Lasi chingvaithupo central government pen, state government pen, Karbi Anglong Council pen laso article aphuthak pi keklemsi itum ko-an chunji ma. Kadokave Karbi akhei si chai itum ning isi pen do pen, nang laso party, nang laso party, nang itum laso party pu jodi Karbi akhei do-an ning isi pet pen klem pen Article 244 aphan itum phurpet pen klemrappet si nang pusi kadokave ta pini Karbi akhei aphan nangchonghurilo. Lasi ning kangsamse aphuthak si non pini rat angbong along kan itum live vang nangkoklo, vang nangtum aphan chethan nangkoklo. Nelitum kachedondunde alam aphuthak nangtum chethan nangkoklo. Lasi Karbi akhei aphan ko-an ale kelong nangji lapen Karbi akhei aphan ko-an aphrang kepon thekji, ala lamdon kalidet apotsi nelitum ta chedondundelo. Kadokave aphuthak si nelitum ta matha parsik pensi Karbi akhei aphan amahang pangting ingtungte lapen Karbi longri aphan ansose kapangthurji aphansi nelitum ta matha pajoine si laso lamdon ma nelitum chedondundelo. Kardom.